Carissimi amici, parliamo cu Scappareddu, è qua per farvi gli auguri di buon anno. Buon anno e speriamo che sia un anno di quelli speciali. Quello che vi raccomando, di prendere i vostri figli e mi ci imparate un misteri, perché i giorni sono duri. E chi vuliti fari? E vabbò, come diceva Totò, quando hai 20 anni ti ci vuole la mogliera per aumentare la famiglia di papà. Cresce e matura il grano, cresce la gioventù, crescono piano piano i baffetti all'insù. Va bene, chistu è l'ultimu paru di scarpi i l'annu. Carissimi amici, Mpariamu cu Scappareddu vi augura buon anno e che sia un anno di gioia e di amore. Ciao a tutti da Mpariamu cu Scappareddu, naturalmente. Buon anno, ciao ciao ciao.